Mna ndihlupheke kakhulu, ndingumama oyedwa ozimeleyo nabantwana abayi-4. Ndinengxaki yomoya omdaka kwam, ugcwele yonke into, ngokho nto engangeniyo. Ndiphila loo mpilo inzima, ndiphila kabuhlungu, ndingalali ebusuku, kodwa ndiyakhonza, ndiyamthanda uThixo, kodwa bekusohluleka apho. Ndathi ngenye imini ndajonga ethivini, bendingazijongi zonke izitishi, kodwa ngaloo mini ndayihambisa i-TV, ndakholwa ngulo tata, ndambukela. Undenzele imimangaliso utata uNdlovu. Ndiyayibonga ingelosi yalapha kule ndawo. Nangoku andiyindawo, ndizawuhlala kule ndawo ngoba ndiyamthanda uThixo ofana nalo olwa ezi zinto bezindihlupha, sendiphathwe zinyembezi ngoba bebendihlupha nangabantwana, abantwana bangena kweli khaya, ndihlala ndindodwa, ndinalo mntana uyi-1 uyingumfana, yonke into imimoya ibiwela kulaa ndawo. Kodwa namhlanje ndithi ngetyiwa ndiyabonga, zonke izinto ndizithenga, ndithi ndiyabulela, bebendenza zonke izinto. Nditsho nabazukulwane, ukhona umzukulwane bengakwanohamba kodwa ena-3 years. Ndililifa lentsini, lentlupheko, lendlala. Kodwa namhlanje umntanam kulo nyaka uphelile, ndanxa ngo-2023 ndazongena apha, utata uNdlovu uqala ungena, wahlamba kakhulu kunam, ndathenga needoni, yonke into, ndingazi imali uba ivela phi, kodwa ke ndiphela abazukulwana. Nditsho watsho wemka wandishiya nabo bantwana bebancinci banjalo. Lo ndinaye ngoku wayeneentsuku ezintathu, waphuma emandlalweni wemka, fyu usathana, ndasheka ndikhulisa. Wathi kodwa ngenxa yale products wandifowunela wathi, mama, ndifumene umsebenzi, ndicela undithumelele iinto ezithile apho. Mna ndiye ndalunga ke zezo products, ndicela undithumelele ezo zinto zam, ndizoba permanent apha. Ndiphila ngaye ngoku lo mntana, ndiphila ngaye bazalwane, iletyiwe. Ndinekhalenda, ndine-3 room, iikhalenda zigcwele ikhitshi nekhalenda, zonke ezaa kamere zinekhalenda. Ndithi ndiyambonga kakhulu umbuso wale ndawo. Bendingazi kanti mna bandaze ndizitye ezinye izinto ezityiwayo ngabanye abantu, futhi noba ndiyaya emzini bebengandiphakeli, ubona uba ndiyahlekwa, ndiyangongozelwa, ngoba kaloku andiziqhelanga. Kodwa namhlanje ndingumntu, ifriji igcwele, nxa ndiyopeya zigcwele nangoku ndize ngegama likaYesu ndicela ukuhlala. Amen. Bazalwane, ndizobonga i-prophetic materials zalapha, iintsizi zalapha eShalom. Le nkonzo ndiqale uyazi ngoDisemba. Ngavulela amasango ngumzali wam owayefike apha egula enesilonda, wasivulela sonke sakwazi ungena eShalom. Bazalwane, last year December bendiseNgcobo, ndathenga ikhalenda, ndafumana iikhalenda ezintathu. Emzini wam apha enditshatele khona emaQwathini besihlutshwa ziinyoka ezinkulu bazalwane, ezilumayo, zimnyama, zonke iindidi zeekhala zeenyoka. Usisi oqashiweyo usebenza ezilalini ogadayo umzi njengoba sila edorophini, wandichazela ke wafota inyoka yokugqibela wayeyibonile yayingene kuronta endlini, eyayiyelwe namachofoza brown. Uthi yangena njengomakoti yayozimela behind the door, emva kwecango. Wathi xa ethi uyokroba inja ikhonkotha, yabe iveza ilwimi, watsiba waphuma ngefestire, wacela umakhelwane, umakhelwane wamnceda. Bazalwane bam, ndafumana le khalenda, ndafika endlini endala eqala ukokhiwa, ndayistika yajonga apha emnyango kule ndawo engena khona abantu. Ndathi, Nkulunkulu ka-Apostoli uNdlovu, Thixo waseShalom, kudala ndibahamba abaprofethi, kodwa lo uphilisa umama ndiyakholelwa kuye. Ndikulo mzi nditshatile, uba umazala wam wasweleka okanye ubani washiya ezinyoka, back to the sender ngegama likaJesu. Till now, till ngoku bazalwane, uthi uanti ophangela apha, sisi, okowafaka laa khalenda kulaa ndlu ndilala kuyo nobhuti, asaboni kwanyoka, silala in peace. Glory to Jesus. Jesus. MaShalom amahle ayiphelelanga apha. Bendinengxaki apha esihlala khona apha edorophini nanomyeni wam. Besithanda uphupha, ndizawuphupha umntu ndilala nomntu mhlawumbi bengathi ngumyeni wam xa esiza, meantime akunguye. Ngelinye ilanga ndabuza umyeni ndathi, sithandwa sam, leli phupha endiliphuphayo ingathi ulala nomntu iyakwenza naleyo nto. Wathi umyeni wam, ewe uyayenza. Ndathi mna uthini? Uthi I just ignore it. Ndithi uignorisha njani into eyenza loo nto because ingenza iproblem. Bazalwane, ndathatha ikhalenda eyesibili ndayifaka between umatrasi lo wam nebheyisi, ndalala phezu kwayo, ndilala in peace, andisenazo iiproblem zolala nomntu. Ayiphelelanga apho bazalwane, ndayenye yesithathu ndayifaka e-sitting room ijonge kule ndawo engenabantu. Ndinengane ka-2003 yayiphase umatric ngo-2022, ibikhangela isikolo ingasifumani. Bazalwane bam, eloke eaplaya kungaphendulwa kungathini. Ngelinye ilanga kwakukhona inkonzo yayisereyidweni kuFacebook, kwathiwa bhala ingxaki into ofuna uthandaziswa kuyo. Ndabhala abazalwane ndathi nomntana opasa umatric ukhangela isikolo akasitholi isikolo, igama lakhe nguFaith, cela nindithandazise asifumane isikolo. Kwathi after 2 weeks iUnisa yasenda imessage ukuthi imthathile ne-student number. Amen. Bazalwane bam, akuphelelanga apho. Ndabuyela back nda-SMS again ndathi ndicela nindithandazise umntanam uthathiwe eUnisa, uNSFAS awukakamphenduli, ndinestress semali yodeposit yaseUnisa i-7,190. Nda-SMSela umprofethi. Ndathi after 3 days ndithethe nomprofethi, bazalwane, uThixo waseShalom wandenzela imimangaliso. Ndalila luvuyo, kwade wathi umntanam, mama, nantsi i-SMS, uNSFAS undithathile, undibhatalela i-7,900.